Diyos marhay na aga po sa saindo gabos mga tugang. Yao na kita sa ikakag-anom na Domingo sa ordinaryong panahon. Ang tema kan sa tuyang selebrasyon, iyo ang manungod sa paghingowa na mahali ang mga kakundian. Sa satuyang pagkabuhay, igwanin mga kakulangan asin kakundian. Siring man, ang simbahan, igwanin mga kaluyahan. Yaon ang pagkakasala, yaon ang mga karatan na minamawot niya tong mahali sa satuyang personal na pagkabuhay, asin man sa komunidad. Sa selebrasyon niya to kan Eucharistia, ipamibi niya to na matabangan kita kan grasya ning Diyos sa satuyang padagos na paghingowang mahali ang mga karatan asin pagkakasala sa satuyang buhay asin simbahan. Makakaibahan po niya to sa satuyang selebrasyon, iyon sa tuyang Parochial Vicar, Reverend Father Larry Grando and Mijares. Matindog na sa pagpuon kan Santa Misa. Amen. Asin sa saimong Espiritu. Good morning, Father. Pagdamon pagsusulan sa itong mga kasalan, kagaling magkanimo kitang magsilbras kan mga banal na misteryo. Nagpupusin ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nakasala ako nin makuri,
sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, mapuring sala ako. Kaya nangangadyo ako si Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Meron manugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalanan, dahil kita sa buhay na rin kasagpon. Amen.
Amen. Ang liturhiya kantataramon. An enot na babasahon, iyo ang kapahayagan manunungod sa Diyos. Siya mananggad ang Diyos na pano nin karahayan asin katanosan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Kadunongan. Mayo nin ibang Diyos kundi ikasana. Ang gabos na tawo sa imong inaataman. Sa imong pinapatunayan na dai ka naghatol na bakong matanos. Hulitan sa imong makakamhan, iyo sana ang burabod nin sa imong katanosan. Asin huli kan sa imong kapangyarihan, sa gabos pinapatawad mo sinda. Ipinapahiling mo ang sa imong kapangyarihan kung ang mga tawo nagduduwa-duwa na ika makakamhan. Asin ang sa imong sinasagwe, ang kapangasan kan mga tawo na makakaaram kaiyan. Ika, hading mapangyari, alagad, nagahatol nin mahuyo, asin dakula ang sa imong pamamahala sa muya. Huli ta ika, may kapangyarihan sa paggibo, susog sa imong kabutan. Sa mga siring nagibo, tinutokdaan mo ang sa imong banwaan na ang tawong matanos dapat na maging mabuot. Ang sa imong mga aki, pinapano mo nin marahay na paglaom. Hulitan mga parakasala sa imong pinagsusulsol. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ika marahayon asin mapagpatawad. Sa tuya pong aawiton. Kagurangnan, ika marahayon asin mapagpatawad, mayaman sa pagkaherak sa mga minaapod sa imo. Hinanyoga kagurangnan ang sakong pamibi, ako ang tingog nin sakong pakimaherak. Madulok sa imo ang gabos na banwaan na sa imong linalang. Masamba sa atubang mo kagurangnan, asin pag umawon ninda ang sa imo ngaran. Huli ta ika dakula asin nagigibo nin mga ngangalasan. Ikasana ang Diyos. Ika kagurangnan, maheherakon asin magayon, maluya sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. Hilnga ako asin kahiraki ako.
Ang mensahe kan ikaduwang babasahon, iyo ang katotoohan na itatao kan Diyos ang Espiritu, tanganing tabangan ang nagtutubod na mahali ang mga kaluyahan, asin magkaigwanin paglaom sa biyaya nin kagurangnan. Hinanyugon po niyato ang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Sa satuyang kaluyahan, tinatabangan kita kan Espiritu. Daita aram kunano ang satong sasabihon sa pamibi. Alagad kita ipinapamigbi kan Espiritu sa inagrangay na daing tataramon. Aramin Diyos kunano ang yaon sa satong puso. Aram niya kunano ang kamawatan kan Espiritu. Hulitan mga banal, ipinapamigbi kan Espiritu. Susog sa kabutan nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, sosog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inosip sa indaining minasunod na parabola. Ang kahadian ng langit nakakabaing sa nagsabuag nin marhay na banhi sa sayang uma. Mantang ang gabos nagtuturog, duminatong ang kaiwal, nagsabuag nin duot sa tahaw kan trigo, asin naghali. Nagtubo ang trigo asin pagluwas kan uhot. Dangan nahiling ang duot. Ang mga surugoon nagduman sa kagsadiri asin nagsabi, kagurangnan, marhay na banhi ang sa imong isinabuag sa uma, ta daw taigwa nin duot? Sinimbag, gibo iyan kan kaiwal. Giraray naghapot ang mga surugoon. But mo na sa mong padumanan, asin gabuton, sinimbag. Dai, tatibaad na kung gabuton nindo ang duot, makaiba ang trigo. Pabayay na tumubo sagkod sa pag-ani. Sa panahon ng pag-ani, sasabihin ko sa mga paraani, enot tipunon ang mga duot asin bugkuson, dangan isugba sa kalayo. Ang trigo, tipunon sa sakuyang tambubong. Marhay na barata kan sa tong kagurangnan.
agumaw sa imo, Kristo. Good morning. Good morning, Father. Maray na aga sa Indugabos. Maray na aga sa Indugabos. Nadangog niya to ang Ebanghelyo manunungod sa parabola kan para sa buwag. Ining parabola kan para sa buwag manunugod ini sa marahay na banhi na isinabuwag kang nagtatanong, asin susog sa nadangtang Ebanghelyo na pagkabanggi, pagkaturog, igwaman na nagsabwag nin bakong marhay na banhi o sinasabing mayong pakinabang na banhi o mga duot. Kaya nangyari ang lipas nin mga panahon na kung sain sabay-sabay nagtubo ang banhi. Asin duman nahiling kan mga disipulos na taano taigwanin mga duot. Kaya sabi ninda, kagurangnan, marhay na banhi ang sa imong tinanom. Taano tamay mga duot. Anong sinabi kang kagurangnan? Gibo iyan kan kaiwal. Kumusta ang banhi sa pagkabuhay niyato? Maray na banhi pamandaw kita na nagtatalubo nin marahay na pagkabuhay. O garo kita mga banhing ibinabaing sa duot na mayo nin saysay ang pagkabuhay. Kaya ini sarong paghurup-hurup giraray. Siring baga sa tanong, kung nagluluya ang pagtalubo, pinaggugudak ang daga, linalagan nin mga fertilizer, pinububuan nin tubig, tangani giraray, maging marhay ang pagtalubo kayan. Siring sa satuya, kung nagluluya ang pagtalubo kan banhi ning kagurangnan bilang mga Kristiyano, guda kuntaman ang satong sadiri. Hanapon taman ang mga paagi, tanganing magkaigwamang kita nin pagtalubo kan buhay na banhi nin kagurangnan. Nin hulit na siring sa pagtalubo kan banhi sa ngapit sa tig-ani susuwayon ang banhi asin ang mga duot. Ang mga duot titipunon, bubugkuson asin isusugba sa kalayo. Alagad ang marhay na banhi, titipunon, asin ilalaag sa tambubong o sa kahadian ni mahal na Diyos. Ang kahaputan, mapabilang daw kita o kabilang daw kita sa banhi ni marhay o sa marhay na banhi. Dahil na maghalat na mapabilang kita sa mga duot na sangapit, susuloon man kita o kastigo ang aabdan sa ngapit, pagsakit, pagtios. Kaya ini sarong pagpukaw giraray sa satuya.
kultibaron ang banhi ning kagurangnan sa pagkabuhay niya to. Paano niya to makukultibar ang banhi ning kagurangnan tanganing maging marhay, magtalubo kita sa buhay pagtubod, buhay Kristiyano. Magpamibi, tanganing giyang kita pirmi kan pagkabuhay ta. Kunyang pirmi ang pagpapamibi niya to komunikasyon sa mahal na Diyos. Yaon ang marhay na pagpapahayag kan buhay. Kundanay kitang nagmamati kan buhay Kristiyano, buhay espiritual, mag-ako kan mga sakramento na mas lalo kitang mapapakusog kan buhay pagtubod. Ang mga sakramento dakulang giya tabang sa satuya na nagpapakusog sa to kan buhay espiritual. Kaya ini mga paaging ini sarong mga importanteng bagay na dapat niya itong hingawahon tanganing anbanhi ning kagurangnan danay na mag-uswag sa satuyang pagkabuhay. Rumdumon niya to na ang mahal na Diyos ang mataunin paghusga sa satuya sa ngapit. Ang mahal na Diyos pantay, balanse ang paghuhusga niya. Kung naging maray ka, yaong ka man mapapabilang sa kataripunan duman sa tambubong. Kung naging maraot ka, yaong ka duman sa kalaynin hurno. Kita ang madara kan sa tuyang buhay tangani mapabilang kita sa marhay na lugar kan kagurangnan. Kaya mabuhay pirmi nin marhay, mabuhay pirmi ni naglilingkod, mabuhay pirmi ni nag-aataman kan buhay spiritual na ini ang magiging fertilizer niya to sa pagpapahayag kan buhay. Asin, gabos kita inaalok, pasiring sa kabanalan. Pasiring sa kabanalan. Hilngon niya to ang mga santos, santas ng Diyos. Nakimansiring sinda sa satuya, nagkakasala, nagluluya ang pagtubod, alagad naghinguwa na magigiraray marhay na banhi. Nagpursigi, nagsarig sa mahal na Diyos. Kaya nalampasan ninda ang agyat kang kinaaban. Kaya nagisinda mga banal, bako sa ng banal, kundi naging mga santos santas ng Diyos. Kaya iniman ang agyat sa satuya gabos, magpursigi man kita sa kabanalan, maghinguwa man, tangani mananggad na makamtanta ang panuga ng Diyos kan buhay na daing kasagkoran. Kaya ini ang satuyang pagmabuton na maako niya to ang panuga ng Diyos kan ikaduwang buhay sa kalangitan. Maghingwaging maging marhay, papusugon ang satuyang pagtubod, danay na magpahayag ng pagkamuot sa lambang saro, asin magsunod sa pag-utob kan katukduan ni Jesus. Pagpahayag kan satuyang pagtubod.
Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubog. Huminilik sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay liwat halit sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa trono, kan Diyos amang makakamhan, haleduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinaba in mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat hinlaman, sa buhay na daing kasaguran. Amen. Bilang banwa na panonin kaluyahan, darahuntaan sa tong mga pangangaipo sa langit nun nama, na sa saiyang dakulang pagkaherak asin pagkamuot, maawot na kita gabos, makaligtas asin makaabot sa pagkasabot kan katotoohan. Ang sa tong simbag, kagurangnan hinanyugan sa mong pamipi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, danay na magtrabaho para sa karahayan kan gabos na tawo na pinagkatiwala sa inda. Urog na ang mga dukha asin daing sukat, ipamibi niyato sa kagurangnan. Tanganing bilang sarong komunidad, mamidbid niyato ang karahayan kan labang saro, maging mamumuton sa kapwa, asin maglikay na maghatol o magtuligsa sa mga napapasalangdalan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga nalalagalag sa makasaalan na dalan, asin nakakamate nin kamundoan, kahurasaan, asin pagsikwal, mapukawan kan paglaom sa pagkaherak asin pagkamuot kan Diyos, asin makabalik sa tamang dalan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagehelang, mga nagsusolo-solo, asin mga nagsasakit, magkusog ang buot, asin bendisyonan, huli kan pakasabot na ang Diyos danay na namumuot sa inda. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, mapatawad sa saindang mga kasaalan, asin magkamit nin katuninongan sa langit sagkod paman. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Langit no nama, ang kapangyarihan kan sa iyong pagkamuot, danay na nag-aantuyog sa mo. Tabangin kami na dai magampala kan mga kasibutan, kaining kinaban. Asin day madaog nin karatan sa mong pamuhay-buhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibig kamo mga tugang tanganin sa kuwasin sa indong atang. Maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos sa sarong malinigo na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiba nin mga dulot sosog sa tugon. Ako ang sakripisyo sa imo, kan mga maimbod na nasasangkuban mo, asin pabanalakan kabaing na bendisyon siring sa mga atang ni Abel, tanganing an idinulot kan lambang saro, sa paggalang kan sa imong kalangkawan, magwara sa gabos nin kaligtasan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong itaas ang mga puso, initaas minas sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro. Asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamati kami aral daw kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan. Naglalawom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya, kay bakang gabos na Angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan ikananggadan banal, purabo din kabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimipi kami. Pabanalakan ang buwan kan sa iyong Espiritu, tanganin para sa mo, maginhawak asing dugo kan sa mong kagurangnan na Jesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkwasyaning tinapay asin pagpasalamat binakini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kumugabos asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamangki, pagkuha niya mang kangkalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos nang sabi, mag-ako kumugabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuho nindo sa pagrundong
sako. Misteryo kan pagtubod. Asin pag-inom kan halis, ang pagkakaroon mo kagurangan, ipinakamaletan niya mo. Kaya kami nagrurundong kan sa iyang pagkagadanas pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangan kan tinapay ning buhay asing kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuon. Kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang kabos ng mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawkon. Kay raki kami kabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles asin kabos sa santos, na kaitupa na kapagaya-gaya sa imo. Magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran. Mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man. Huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya sing kaibanya, asin sa iya, sa ino Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natutuhan kan manakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangas kita magsabi.
patawarin mo kami sa samong mga kasalanan. Siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin are kami pagkarahasan sugo, kundi pagawag kami sa agaw kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya muan katuninungan, tangani kaming natabangan kan sa imong pagkahera. Maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Maantang kami naghahala, kan maugmang pagdatong asin, paglaom kan sa tong para ligtas na si Hesu Kristo. Siling man ang karunawan sa mga Jesucristo kagurangnan, ikan nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa inyo, ansa ko ang katuninungan, itinataw ko sa inyo, hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa inyo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninungan. Uyan kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maoomayan.
Matindog po. Mamimili kita. Kabarangan, namimili kami. Kaugayang hilingaan sa imong banwaan, asin ang tinukduan mo, kan mga misteryong langit nun, gibuhang makabalyo hali sa daan, pasiring sa bagong buhay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa halipot na anunsyo. In relasyon sa pagselebrar niya to kan Peña Francia Fiesta ngunya na taon, September 11, iyo ang kafiestahan kan Divino Rostro asin traslasyon procession. September 20, iyo man ang kafiestahan ni Inang Peña Francia. Buot niya mo na ipaisi na ang surat sa mga buot na magdulot nin pamisa, asin magdonar para sa burak ni Ina, makukuha sa atubangan kan simbahan, asin opisina kan parokya. Maging katabang kita kan parokya sa pagpalakop kan debosyon, sa pag-alok sa satong kamidbid, asin kapamilya, sa pagpartisipar sa mga aktibidades ngunyan na Peña Francia Fiesta. We would like to express our gratitude and appreciation to the following: Feli V. Relayo, Stanley D. and family, and one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Reverend Father Bernie Anthony V. Ramirez, Parish Priest. Inimbitaran ang mga nagsisilibrar ng kumpleanyo asin anibersaryo sa kasal na magdigdi sa inutan para sa pagbindisyon. Tindog. Matindog po. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang kamukan Diyos, makakamhan ang Ama, sininaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Good morning. Good morning.